कर्मचना दिदिले कर्मचना कमले कमनाया दिदी कमले कमनाया दिदिया थलिया चा बाला चो lắm sau đó hay có khoa này có làm bàn đóซึ่งที่ว่าน้องนี่เบสกังก็ตัวให้แกสินี่ติดปลาฮัสต์นี่เบลล์แค่เดือดซับกระเดงน้องนุกุนยมาได้ให้ก็ว่าชินี่ยมาได้สินี่ก็ข้อรังนี่ก็ลำปานดานี่บิชิงติปุ่นยันชาลามุสงก็ชาลก็ลักมาเราไม่หน่อยสินี่ก็ลำปานดาเจงใจยังไงตรงวันนี้เพียบว่าให้ตีนี่ชาลน้องนี่ข้านักของนั่นนี่บางทีบ้านน้องตองทองเรือนี่สินี่ก็ข้อรังนี่บิชิงติซึ่งให้น้องนี่เบสกังว่าสินี่ก็ลำปานดาตัวให้แกงั้นก็ปุ่นยันเราพอดีซึ่งบ่เราลำสกุลยังอะไรกันเนาะบุคคลเราปุ่นยันเราลำสงน้องนุกุนยมันขณะจีนี่ก็ลำปานดาวจีนี่ก็ข้อรังนี้ก็ชอบไปชอบไปแกจีนี่บุคคลออกละจีนี่ชอร์กสตรีเดบอร์บาห์นี่น้องบินี่รสามุงรอกบางวันจึงขณะมันให้กับบาลูกรอกน้องบอกขณะน้องเบลล์แค่ขัดจังมานี่ตรงนั้นให้สิ่งขัดเลยงั้นก็พอดีสิ่งตาบุบินี่รสามุงนี่บิชินตีน้องบินี่รสามุงนี่ฮับปนตีน้องบ่ให้แกบุษกจระตีบ่ตาบุกก็ให้แกรสามุงฮับปนยาไปดีตรงอบนตีน้องสิ่งสีนั่นนี่ให้กับบาเจรี่ไหนนี่ใส่จกเลยนะอันก็ให้ตรงสากดิปุยแล้วเนาะก็ห้ามเนาะตาบุษจระก็ห้ามเนาะจังนะอันก็จึงนุกิมาเนาะก็บางว่านี่รสามันนี่จีนี่จีบฮัสนี่ลูกเราบ่รสามงเนาะขนาดตอกจากมาให้แกขนาดวินัยก็บางว่านี่ก็แค่เราไว้รสาจากบ้านนี่ขรังใบมาให้แกขนาดตอกจากลูกเราก็บางว่าเนาะต้องทกบ้ามสาไลตองเลยอยู่อันก็ตาบุษจระมันเนี่ยรสามงฮับปะฮับมันนี่บุษบิชิงค่ะ14 years ค่ะยิงค่ะมันเนี่ยบ๊อบบิชินี่เท่กับรสามงฮับปะฮับจากค่ะ2008ฮับจากตัวรสามมาตัวเจริญนิชิมินังรสามจากให้พานุยังเลยยับรีริชุกมานี่อันก็2008นิชิมิรีอันก็เจริญนี่เท่กับเจรสามงนี่ชามนี่อันก็อาบุรุษเลยบ๊อบจากรสามวิภัยกันเจริญจระแค่อันนี้สกูลโปรแกรมบ้าอันนี้บาบูบากีขอรักษารสามในบ้าบ่โปรแกรมโรกทั้งแค่ไว้ชบุบินโรกิทั้งกูอันก็อัฟโรโรกรสามอันก็ซึ่งตัวก็บางวันนี่รสามงเราอากิขณะไปแกเพียบกับจารย์ทานิว่ารสามงบัตทักจักให้เองก็ยังต้องค่ะรสามงบัตทักมันเลยตั้มบอมให้นี่บางทีบัตทักจักอีกต้องรสามงบัตทักมันนี่ยอาอันนี้กิจ personal problem อาวันบางอย่างกิจจัลมาให้เองทั้งก็อาจารย์อันก็อาวันเราลูกรักตัวก็บางวันนี่รสามงเราขนาดตอกจักบุษเกติปราฮัสเนอหนึ่งสึกขวัญก็ติเกรสาวิติปรานักเลดีตอนจอดโปรแกรมหันเดียมให้เราก็ทางยังไงอันก็อาวันพอได้แค่นี่รสามงกิจซาลีจังมันนี่ซึ่งนุกุยมันขังก็ตาบุเบสกังนิชาเราก็เลยรสามงฮับปะรบะฮัลโหลก็เกิดนั่นนี่วันสุดที่ต้อง continue คือเรื่องก็ต้องค่ะมันต้องการให้มันลีอ่ะไม่ใช่คือเรื่องแค่กักไม่อ่ะมาโนบิชาบิชิงเลยหักจัลจักที่พันมาโนเพียบะรสาบในบอรักไงนอร์แต่ชักคือเรื่องจักยังไงทั้งกูเมื่อข้าต้องไม่อ่ะแต่ก็ให้เนาะมันจะจักยังไงทั้งกูอันก็นายจังได้ลูกเราบนนั้นลูกชินี่เนี่ยต้องขนาดให้ก็ว่าสึกเกลขนาดต่อเกลสามงรสาบลูกเรานี่ข้านับขอกจักบ่าอันก็พอดีปุ้ยแล้วเนาะลูกเราก็เต้บข้าขอกเนี่ยอะไรกันนี่รสาบงนี่บิชินตีตั้งซาลูกเรารสาบขนาดอะไรกันดิอังปุ้ยละจะเจงมันนี่รสาบมงอาบุใบนางเจงกันเนาะอันนี้รสาบมงแค่บาบูอันนี้บาบูสิอยู่นะครับอังรสาบเขารสาบมงกางมันปุ้ยละรสาบันImango bo mukthango bo ano chaklego tep shakhe achuk tongkhe jora dumshao khapangle ninango ani boyar kachang shago nango khapang longgoi jogo boyat kecang shago nanggo khapang longgoi jogo tonggoi maya cawi maya tonggoi maya cawi maya khapang tentayo tonggoi maya cawi maya tonggoi maya cawi maya khapang tentayo beleke hambai beleke khana to wa tang hingke angbo organ kisa ni khukti resabwe mane resamani khana na musung wi tong mani tang hingkang organ khana tong jago ga nai tang nai luku ro khana tong ja khana ni kha khayo nga phading ge sungte bo bini resamung ni bisingti no bini lifestyle hai ga bini resamung ha pora hama rok no bahai ke hap ka sunga bo sina ni sung sai jonglen nga ang no sungna ni sai jonglai tam ni hingke gobang ma jung resamung ha pora hap tani ro go borok ni gobang no jung jal phayo
enggan ke o jengjal lok to ni thani wa tara phaikya jengjal to kotor no hni mano tamo hngke asuk jefruk ang rcha phaikya afruk to chini hawo jagini rsamnai rok jotono mungganang mamang athuk ringi thangka ke borong ni bising tui phai rchabui peplanani borong ni kcharo amo kisani kogya jengjal omonong ka phat sakai koi maya bumungganang rong bisingo nong bumungka na hangkai belai kosto khani engke tabuk je sini jagi tongmani nang khoroksa athukri no athukri ngai sini jagi nya tongo engka bahike nang lukuroni besang sini jagi maka bahike o hapara habai maka sabni yagromai about 2008 ni story chini ani kami phasingo kaisa program ungmani ajago an babu risabu ke baba not lange thangka lange thangmani agolo kaka kaplai bo ano risab nogai belai no sa kha phurja kha ke aprun sibino bana logi tutul kha aprun simin chengja kha ta ko aprun simi 2008 engka aprun no first time organ no tabuk je risabai paimeni awai sengo afro alkar sabong abakani sejak sabong tamu sabong abakhe bor sabong mo sengja kha oni ni khabai ani khano manjo layano phading ka sanghai nai khana ne laiwan first time ni gan ba khana na nango no da oni ni khabai ani khano manjo layano oni ni khabai ani khano manjo layano phaidi tabu o jadui phaidi tabu o jadui oni ni khabai ani khano manjulayan oni ni khabai ani khano manjulayan balai ke khana to kha engke tabuk to kebang ma rasa mong hapara hamnai rok kebang ma borok mane ketal no phakya rasa mong hapara hapai nei kebang ma borok no rasa mong tiklai kya ba rasa kha borok ni music video rok bo bor ni rasa mong bai kebang ma khaijaka engko oborong no gile nang khoroksa athukri hai ko rasa kringjek engi bahai ma tong belai no kha tong thogo ta mohan male jesuk recap mong pir jago asuk no chini kok saka kawu angke belai no kha kasangja khake tabung ni srai rok agini hai to resa mong kok the karak to unglia phano borong je mansak borgo try no khlai tongo kaham no khlayo tai angwan chugo agin slai tai bo belai se bus kango thanga chini kok borong ang hai ni wan su aw belai ke nang mani kok no sai khana ra drik ke mo hai ke no chini tripra haste rogo bo resa mong hondi mo sa mong hondi mo hai ke no bus kang agu goita nga abono chungbo na ya abono tebo nga agu gai haine bagane chini kong ngai bo kok lam pan da wa chung obo tugo drik chini tripra rogo bo mo hai ke no resa mo sa kereng ro bebak no ni jagai athukri ngai mo ke chung ngai ne borok nuk jagi mala bai no sing khoroksa athukri no mo hai ke chini kok lam pan da wa ri ni tu nga haine hai ang singna mo sungo no chung to kobang ma chini borok mane mosa mong hondi samong hondi obo hai ro kobang potri pot bebak tai no tongo heda resamong engka aigo ngangke tabu saching nang sama hai tam sakma no kok thai krak kok thai krak we sabjak belai agini gan no khnai ne kyangke khaw nang ho mai ta ko engka buroni ke asu khana togo hai pano asu krak we wawi re sabjak ya bai ni kha khayu sana engka tabu om hai ke no sabjak ge tongo ba kap samong ro sabai tong engka among ro no nuguile bai mane ni feel bai khai mane agini bai tabu ni no chunani thangangke samung to bebak no kaham hamia hnai kere afrok samung tabuk ni chapung bakha tong thuje sapon tung agin nang tung tabuk na hai pon tung kusto chini kok no kai tong agini ong sabai bahai ma tong ma total samung sabai bahai nang sak agini phano tabuk ni phan bebak no samung to sapon bakhawan nang ab hai ta belai ke hambai engke jeng tabuk to ma chini borok ma hai ke no dirkha agu goi tongo engke tab nang khoroksa singar ngene sak no mane tam ni wansuk bahai ma tong bikai takno bakha belai tong thogo tamo hanmale awang resab amti hine ya o lamau phai bakha belai no tong thokjak bumanu ge tong tho sak bai thang resab pro tong amti no tong bakha kasang ja kota fighting ka sung tabu bi the subject bobai the subject music video na sai nyele na nai tong di sini kok khwa sing di na rong nugui manai fighting kai nyele na bi ni the subject bai ni khorang bai the subject na sung music o jorai
joroi nono shadiani tamna je phashing na shiko no no go no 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 ang go oh je phashing na shiko no no go no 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 ang go Yake no no Aisha gela ham jagya ke nung ano tong mangela Norong nuku jaman khana bukok sorgosri ni khok bai sabjak gan dok wa ke khana to ke music video ra khaijak norong nuku jaman khana sini kok khorang ni mangpliwo engka phadi sing abo naimani yang gulo ba hai sing bini bisingtui sina ni ba simung no sing chai tonga ni thanai engka hai singna ni musungo sing tabuk to gobang ma chini bor dok mane tamani sanai baksa rosamung hapara hamjako ba rosamung na hamjagya am hairago tongo phiaba sing rosamung ke belake chin ba ke nangkok mani tangai inga sing jefru phono khapang tong thogui tong phro bo sing rosamung no makhanau anga ke jefru sing dukho ongi tongo afro bo rosamung no makhanau rosamung belake nangmani haideba inga baksa mane boro rok ke rosamung khanai maya ab hai type rok tong lena mane bokhrogo habi ab hairok enggak ab hairok mane am hairok no ke nang tam sana mu se ke sai khana gari amu to janjani bukhani janjani borok khana nai khana ya resapne resap aba borong ni thani phya ba resap mung phya borong bagi wansuk thangke kaham khlai kaham te tamong ke am tingo prai nam tingo baksa borok bukhani bukhaje tek to tongma rong muino sai meya ba phunugi maya gari chamung ni bisingti amono khanai baksa mokol mukri be phono thang payu ani wansungma baengke ajisa khanai borok phono wai shau khanai nai di ya bhai ta mane khramani bisingti sing gan khana kang ka se tabor samung rong na khana kang ka se jeng mane tongthobi tongphru ke bo gan no sungma khanaw na le samung no engke jefru sing dukhu ongi tongwa se dengi tong afru bo jeng le samung no ma khanaw e mo hai ke ma so li ta tabu ka bhai no nga bo no lukurok no bo no saro khanai nei di no ro bo beleke le samung ni bisingti sing ka ma shereng mu mano heda tongthongmani bisingtei sereng mungu mano iyo bahino enga jeng tabuk to jeng to gobang ma program rok khayo mane ko norok bo tabu samung mosang bisitei sapnai rok phunong theng mosamung phunong theng gobang ma kaisa thai rok string hindi mahai orchestra superstar mahai rok program khayo hedba enga a program rok ongka ga nang thangtani rok hor sal gobang ma sung program khanya nang thangai de sabunya nango iyo mahai rok ko problem rok dangkha tabuk sak jora problem bolte lama lamtrong na amtirok to problem mane nengoro tar sabdi bata thani am hai mane kuru ni kebe mung ab hai jing ja lokta amti kebe mung to phaya jeng samna thangprok kebe mung abu kebe mung hin maya jeprok masing rogo kai abu kebo kebe ya amuke siari kebe go amu simin kisha tek to tai to among sabong ko ya engka mo haige program rok khai tongthro lukurok to ni ni samung khanawine beleke chiri khoklayo comment bo khai kubang mono engka fru bahai ma tong apte ke logiman khite bo khata bele sharang tam hungkai khoroksa resapnai ni bagai jes kono borok tongthung borok gari phanung thung khoroksa khorok ni phano je tongmani resapru je fruk jono yafa khrobai logiribo ba haino kisa tongthung ni bisingti logiro
amprok chin bokha belai sarango tamo hangkai jeng resabai tong phano beskang nai tong nai rok bor jodi kuno response reya ke jeng resabai khasrangya tong thogya ta tong thog phan maya abono gobang ma program rok to nogo tring rok nogo yang resap kereng resabai tong ha ke yang nai ne rok wa chiri khoklai mani nogo tong am hai ke phan ngo ta na bokha basa engke luku rok bo khana nyuman khana sarai beskang ni sal logo tabuk taklai bisho bo tring bisi rok phai tonga afro sa pro rogo logeri dani bagi no koi kha sini ko kharang ni bising te no hayada ga phadi sung tabuk te bo bo bai da sabjang no bini music video khlaima rong na sung nai ne le na hane sini ko kharang ni mang puli wa nong nuku jaman khana sini ko kharang ni mang pliwo bahai ke khana to ke sabjak nang se ani himana o music video no sini ko kharang ni mang pliwo nong srai ke sung phunu ge rikha engka phaidi sung tabo han hai bin khani sina ni sai tongnai engka han hai ang sungna ni musungo tabo nang khorka singer ngai sini tipra hasani joto singer ba resap kereng rong no nini joto ni hamja kumani ba nini favorite chabo agini na tabungni bai agini bai da agini joto singer buri resap kereng bisingo buri resap kereng ni bisingo pula burita e perselaw thanai ta san buri ni bisingo hongkai agini wo kai mansi de bolma tabung ni wo ke bipasari yang engke selarong ni bisingo hongke kaka bimol te khorsa tongo boto o hanaya kari thakana boto matai chaja kha hongkai kaka bishonat je chini okrar sabrai bisingo ge tabuk ketalo hongkai damani engke damani kungkang to bui to joto no bin khorang na hamjago bai khub khana to to bin gan dog ketal ongkhori ne belai ke khana to ke lukurok kha khoge lukurok ni khana khoge nai mohai ke no music video rok snam jagai lukurok nai mohai ke botabuk khorok sa resap kereng ni sini jagai tong haida engka phadi sing tabo haina hai bini khuk bai da sabja music video no singna le no obong kha belai ke chini tipra hasani famous actor bobai o music video khlaijak obong kha mar phading ke singna le no
noro khana nyoman khana ban nugu nyoman khana chini kok khorang ni mangpliwa marbar mane organ chini bukhuk baire sabjak ba bini khuk baire sabjak gan bo beleke mar nong khaba heda gan bo mar sabani bo mar nong khaba beleke khana to kha na chongai lukurok bo beleke no nai chokjak khana hane ang kha khlayo engko o mar mani tinyo singki sa salai sin o mar sabmani ba bahike resab mane o mar gan no resab nani hane bahike no chongjak kha Adino, jedin or resabmunge bagai anu sajago. Ang kakak Biswanath studio resabmung ani resabmung klainan ne payo. Angke ang bin studio jefro hapka parno khnarika. Sorgo tangsa resabmung ani khnai nai tak lain. Angke afro sudo anu khnari ri hoka. Tarpor ang nogo sogaika pray 11:30 amti rognai. Horn time hঠাৎ call khai sorgo scale check lai di ni sawano kakak Biswanath angke ang check lai angke bo saw angka phai num phasidi or jam bija phasidi amte khai man khata ko angke mar singka bagan mo mar khorang mo mar nong kha he da beleke khana tok jakha ke to lokurok bo khana tok jakha hanai nang kha khlayo angke chini yaga suk jora rok bo kri khaba angke phari chini tripa hastiwa tabuk tamo soli tong abo jotono saimano he da angke tabuk sini drugs hindi ba HIV hindi awa hai kabang mono lomoi tong chini hastewo beleke chini tiprasa chini bukung bara rong chini tiprasa sikli rong no ama hai rong lomoi tong enga chini kok kharang ni bisingte nai tong ai lukurang no obono tei nang tam kok ka chana mo sengki sa saikena bi obono tei omoto tabuk amsake jungjal tor kha sanani sawi sabai yangi thangka o problem to gabon ang jotono koina muchungo manai songrok ani sakba bangwang ma sajao norok please omorong no yakar jabai di ne sakni nijini ma phani kogrong no phun kisa wansuk jabai di tabuk khasiya hangke sini buskangote mung sakre norok please o hamya mani no jotono yakar jabai di norok khana nyoman khana bini khukte srai ke tabo chini haste wa tamo lomui tong abno tei bini khuk tei bai bini mohai ke norok kok ka charkha ingka norok mohai ke chini kok kharang bisingtei kerengi tong hangke ba nugui tong hangke khanai tong hangke je samani bisingtei no orai jano mani wei ba choli nare norok sai tukdi ingka hai ang tai thaisa last nono sunari musungo tabuk kebang wa chini bororok sak no musung mani tong do sakni musung mani kebang jotoni na tongo engka baksa ba resap na musungo baksa ba musana ni musungo ang khoroksa resap kreng na musungo ta ang khoroksa musa kreng na musungo am hai borok kebang ma tongo engka am hai musungui tong nai rok kebang ma jeng resap kreng musa kreng ni mokolo kelayang ngi tong hangka borok bahai ke kreng nai aborong mo tei kisa saikena o haparo bahai ke phai o haparo bahai ke phai nai borok musungui tong nai rok nijini khamu chungma tongkai haino sokpayo bokhana sotan tu banai tamo hangke masana phano resapna phano sakang nijini future no sama sanam grau boro amo sanama ya golo nung phan chukro hangkai haino sinung soson jaktingi thanai haino sokpai nai beleke hambai chungna jara phayen bare ke norok nugu nyaman khana ba khana nyaman khana chini khukte ba haya ka ba chini bukhuk okra sorgosri debor mani khukte norok khana nyaman khana ba bini rasa bungrok bo bisi kolok ma romoi agi rogo rasa bui tongmani kisa kasar thani wa bini sakbai thangni problem ngi bo rasa biangi tongmani fia ba tabuk ngke bo hai rasa mung haparo mo hai ke no continue khlai rasa bui thanan bagai bo sai togi tongmani sai no khana raka inga chini kok khorang ni kok lam panda wa jeng mo hai ke no khoroksa sini tipra haste ni resap kereng handi mosa kereng handi mohai ke sini jak lokoroni beskango mohai ke sini mung manjak achukri rongno singri ngai dai mohai ke to hayo jeng beskang ni sala ba hai na hai chini kok khorang ni panda wa hai ka ba kok khorang ni kok lam panda wa jeng mohai ke doni beskang to hai nai ngai dong choyong nei tong di kok khorang Kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, Taliya cha bala cho,